Tini sal kosong TSF by Luazizak Palaimani Pandawa Paimandak Pajak tini TSF ni Presiden Boromgana Bichu de Borma Tebu Paimandak Pajak sini TTA di sini Honorable Chairman Tebu sini Honorable AMDC Paimandak Pajak TSF ni Joto Central Leader TX TSF Leader no Joto no Ani Pai Playa Hamjangma Te Kromaya Paru Tebu Paimandak Pajak O Jagawa 2019 ni O Salo Gotnao Dokomanai Rok Goli Nangnai Rok Borong Bahai Ani Hamjang Maya Paru Tebu Buskango Dini ni O Salno Muito Klainyang Bagi Painai Takok Tebu Hoksono Pai Playa Hamjangma Te Kromaya Paru Nironi Tanibo Kok Kesarone Jini leader of the Cox Haitamani Kubangman, Muito Narak Janaja. Hypena Jini Tiprasar of Nke, Ditin Power Tango, Jini memory card, pen drive, Ditin Nostong with Tango. Tini Relo Tanka and pen drive like Matogu, memory card like Matogu. But the little Tango Piro Pai now Dawi the Saman Kanana Hinke, open drive Soliang Tamahai. Sengke Daitin Pawi Tang Jiniti Prasa Tini Atare Januari 2019 Gotanang Mani Omachini Dopani Uporo Jo Tunisai Akromon ni Kaisa Din Chini Kaisa Muito Klajang Din Niro Jotun Simon Chung Tani Bono Protest Maklai Tani Biko Maklai Tani Chung Jole Nani Nang Barot Borchuni J Desal of Nairok Sini tipra haspe ni tui manung ya, lama ham ya, school ham ya, sak ham ni ବ୍ୟବস্থা ham ya, masa ya manung ya ngui tong sini hawa asai je ha ni busano si nung saro bai me yakho nung ha ni busano si nung lama ka ham roi me yakho ha ni busano si school ka ham nung roi me yakho Bangladesh ni phainai Pakistan ni phainai Afghanistan ni phainai Nepal ni phainai rong ni bagui Bharat ni leader of one chogu O Jagawa Chiniti Prasani Bisingo Bu, Borong no Logero, Borong no Logero, Chadawi Tangu, Sung CAB Tani Protest Makai, Omoniro, Jotonu Saimaka, and Chachikang Sanairok Sawi Klangbaika, and Bono repeat Kainani Musuya. The Manke Sung, Chinitawa pen drive, memory card, Boni Jugos and Konyawi Tabo Google Drive of Madanai Chini O memory no. Google Drive of Dakanke, no password, Jepruno. 4 digit 6 digit nung nadi apro muito makanke kari namani hai chini bukhaw bo muito ma tangnai tini or pajuna kokjak mani no sung pawi thangmaya boroni je kokjak mani obudan je chini TSF leader apro ni tongnai rok Sunil Deborma ni Bichu Deborma Manav Deborma borok song asak sakthare organize khaiwe ringwe tini o protest khaimani jorawo Dini siring ke protest kaiman no pojunto tipra haste ni hapang salong nai ro kiri jagu tani ke chung thamchang prong ke boro kiri jagu nirok thamchani mari joto ni sai kotok tabok juk jora tini chung nokmani o at present no chung nokmani कृषक आंदोलन 2019 ni simi lagator कृषक आंदोलन yang Delhi ni simi Haryana, Punjab, jotor block hai borok chole lai tong. Lagator borok ru block hai laika. Ragator lama ka solaika. Tini Narendra Modi Krishok ain uidro khaima rokha. Tini sentini CA ni again chung borok hai ke khaina nangya. Te kisa soroi ke khaipena chung thancha ke khai kainke Tripura bu CA uidro ma khainai. Into sung thanchang maya. Jepro thansani kok sawa apro jotonu amba student poregranu amba krisok ang samang khainai ang dukandar ang business khainai joton jani ja samang bai besto ang rega stromel ang rega tangnai dofani bangwi tangnai hisab to dofani bangwi tangnai hike bo asai phaya sung joto simawa chongnai nung krisok nung satro nung student nung yod nung bura Janja chungmani o janja level lo chung masu banai
tini ang sakri khai tong ang ma office thani na na ang TSR khai tong TSR di tu ma khane tini chief minister by order roja han ke chini ti prasa no pasi order roja han ke ma kok nai pu sung TSR khai u ne ti prasa sa tong si ke bo khri kya tini sung ma wa so nai TSR khai nai police khai nai krisok khai nai joto si sung do phai nai ba wei je pro nang nai apro than cha klai wei jan jan level lo ese ti prasa sung than chang nai ni nang nai hai ke sung yok sama ma ya khanai ang laso omonu koi nai mu su sini memory na sung Google Drive danai bone pore jog jog mui to thang nai ja ke sung ma tong nai tini kok salai la ha kok pai ha ya chini leader ok tini busak kok ka ham sai klang busung mui to khlai jang nai ja kok sai thang kitu sung bok mani bagui nini bukhawo bu soroi khai thangu khakai ang thangu tini drag ni again sung kok sanai na nai chini do phano kusugo tlang na ni bagui joto no musu phiawa drag bai chung no lom ro wi buthari tongkha omo ka sumane ekmatro TSF tani ke TSF si do phane bagui joto ni sai sikang wan chok nai samung khai nai hai hni hojang nai kaisa organization tini drag bai phei lai chini borok rok chini ti prasarok joto jaga ni chung drag ni problem chini society no chini do phano buskang aro ro na ni bagui bai samung tang thani bu krisok rok bai no bai ek bai soi go ta tang ke chung 10 gon ta tang nai omai ke mawan chu nai bai 10 gon ta tang ke 12 gon ta tang nai hai hni ma ho nai business khai nai bu hai no chini society no chung develop khai nai ni bagui je babe bai ni do pharo khayu boni che te alkai ke chung mawan chu nai bo hai ke no chini student bu hai no chini do phano chung ti sana ni bagui student bu hai no bai 10 gon ta pore ke chung 12 gon ta ma pore nai tani ke chung chini do phano chung buskang ngo agong roi tlang nai ni nang nai bai ta bo buskang hai si agong ja bono slana ni bagui bai hing to ma jaga chung ma khat nai bai la hai si advance chung 100 bosor phasi Japan hai rong no slamaya borok tulu ke hing tong pa chung khar phasi slamaya inga ta bo le borok kharis tong lu chung Delhi ro Mumbai ro thang khang ge borok busu busy lai joto khal lai jak joto do lai jak Chinaro road crossing khai ke road cross khai nai tulu ke hing Delhi Mumbai Kolkata ma hai ro hinke jli ke ma khar tani bagui borok onek chin sai busy ko tei speak ke thangna ni musu somoi no slaja ye ni bagui borok tei buskang thangna ni bagui dai ti ago nge chung oma hai mang nai chini do phano ti sana ni bagui ang tei kok salia jotono hai ni hai pipeline hamjang ma tei klomaya phari an power no mathaka te save I love